Baengh orn nyei mienh muoz-doic deic-bung loh, zorqv yietc zungv mienh muoz-doic baengh orn yiem longx nyei. Naaiv yiem gauh naaiv, gauh gan ninh zoux hnyouv, baengh orn nyei zungv oc. Ih hnoi gauh zuiz ndiangx mienh muoz-doic, zuiz deix ndiangx-nquaah naaiv, forv haic ninh biauv nor. Maaih ninh zuiz naaiv, daaih ninh zuiz. Mv zuangx ndiangx yaac nqemh, mv maaih dorngx torngv laangh zuangx ndiangx daaih yaac maaih gong zoux camv. Zoux hnangv naaiv zoux mv zuqc aqv. Yaac haaix ndortv gong nyei, yaac kouv nyei aqv. Daaih caux jienv daaih mangc gaax ninh mingh. Deix zuiz naaiv guangc deix lorqc, muoz-doic ndau deix naaiv. Zuiz daaih, zuiz zoqc deix. Caux jienv mingh mangc gaax maah, aav dangh ninh faaux mingh zuiz loh. Naaiv saeng-forng ndiangx oc, muoz-doic. Zuiz saeng-forng ndiangx, mv nyungc ndiangx naaiv ninh maaih wuov, norm-norm longx haic lorqc. Zuangx jienv mv lauh naaiv ninh duqv torngv laangh loh, muoz-doic. Forv deix. Daaih ninh zuiz lorqc maah. Naaiv zuangx duqv 10 hnyangx aqv gauh. 20 maaih hnangv, mbuo bieqc duqv yiem duqv 10 hnyangx aqv. Mbuo bieqc naaiv yiem duqv 10 hnyangx aqv. 15 hnyangx taux saah? Meih hietv jienv meih nyei wuov biauv-ngorh 15 hnyangx niaa. Jienv mingh dangh maaih ninh gaanv deix ndiangx oc. Mangc gaax gauh zorqv, gauh naaic cingx jaax lauh. Jaax jienv lauh liuz, haih benx caaiv liuz ninh gaatv naaiv muoz-doic naaiv mangc maah. Naaiv ninh nyatv dongh deix ga'naaiv naaiv, nyatv jienv faaux guaax mingh gaatv naaiv muoz-doic. Caux jienv mingh mangc gaax deix mbuo gaatv loh, deix mbuo goix ngomh ngomh nyei njiec loh. Zanc ninh nyatv jaax jienv lauh mangc gaax naaiv. Wuonv nyei aqv. Deix zorqv jaqv wuov ninh, mbuo gaatv siepv maiv lorqc. Deix wuov zuiz ndiangx niaa. Mienh oc, maiv qaqv oc. Qaqv jaax deix nyamv hiuv. Mangc naaiv. Ok. Deix mbuo nongc jaax gaax loh nzunc hnangv. Jangx longx. Duqv ndortv loh. Ndortv njiec naaiv se lapv mv duqv. Daaih zuqc gaatv loh. Benx benx naaic dangh haaix loh. Hungh jaa sic naaic maaih hnangv zuov duqv ninh kuh yiem. Mv duqv nongc naaic hlang duqv ga'yaauc saah. Ndaangc ga'zieqc zieqc duqv hnyouv maaih jangv naaic. Se mangc gaax maah. Gaax loh, ndortv nyei loh, mienh muoz-doic, ngoic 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 ngoic, gaax ndortv nyei loh. Gaax ga'ndiev deix. Ei, gaax aqv, gaax, gaax daaih caax. Hlo caax naaic. Seix sung loh. Maiv waac gorngv loh. Mangc maah, mangc ninh nor gaax maah. O, ndortv loh. Dangh maaih ninh gaax bung. Meih taux naaic aqv, meih deix naaiv mangc gaax maah. Meih haaix dauh zeiz sueih meih loh. Gaatv ziouc gaatv loh. Ninh gaatv nor ngoix ngoix ngoix. Gaatv daaih guaax diuh gaatv, guaax caax naaic, faix naaic, bungx ndortv mingh gaax. Yaac zinh hnoi hlang aqv, ok. Zinh hnoi ok lorqc. Bungx faix deix fai, njiec daaih dangh mbuo kuh siou fai. Gaatv ndiangx mienh hnangv naaiv. Deix mbuo baeng njiec duqv gauh naaic. Ov, lo lo lo. Se ga'maah. Maiv hungh hec oc, gaatv ndiangx mienh naaiv muoz-doic. Aqc deix nyei oc. Buoz zoqc haic maaih i jienv hnangv. Mv dorh buo jienv buoz faaux mingh weic i jienv ninh aqc nyei maah, hiuv haac. Guaix mingh zuiz. Zuiz daaih liuz, deix mbuo njiec daaih mbuo, zuiz njiec daaih mbuo gaatv muonc mingh, muoz-doic. Ih zanc naaiv daaih dorng yie guaix ndiangx-dueiv nyei gong hnangv. Gauh jiex bung deix loh. Gauh ndau ga'ndiev deix naaic. Yaac ganh diuh gauh m'nqanx daaih gauh guaix mingh. Deix naaiv zoux naaiv. Maanc oc. Ov, gapv jienv waac. Nduov yaac. Gapv jienv njoux. Ov, gapv jienv dangh oc, dangh gapv zoux gapv jienv njoux. Mangc oc. Ndortv loh. Njiec duqv sai nzueic naaiv. Gaav ndau faix deix niaa. Waac deix mv zung wuov zoux sung loh, mv taux naaic liuz. Zuiz ndiangx gaatv ndiangx aqv, mv zungh hec gaatv nor, muoz-doic aac. Maaih ธรรมดา. Guangc ganh gaatv guangc naaiv gaav. Nzunc hnoi sung laamz nyei loh. Nzunc hnoi mv zuqc gorngv loh. Nzunc hnoi sung laamz yaac mv maaih loh. Gaav meih norm dorngx naaic. Yaac gaav guangc ganh deix naaic. Siangx aqv. Cangv daic zuqc dingh mv zeiz. Njiec hnangv. Mv njiec meih ngaih naaiv guaax lorqc, meih zuqc njiec mv zeiz. Fai meih bueix naaic. Dingh hnoi mbuo zoux wuov ndiangx-biauv. Haiz mangc gaax meih jangv haaix nyungc jangv. Gaav ndiangx jangv. O, gengh zien nyei, buatc gaav duqv ndiangx nau nyei ni. Youh nzengc aqv fai hnangv naaic. Gaav njiec bung daaih. Gaav njiec bung daaih loh, mangc gaax ninh nor. O, gaav mingh muoz-doic naaic mv baac. Nqaai camv oc. Zuiz muonz mienh muoz-doic. Zuiz muonz daaih liuz. Zuiz muonz daaih bienh hietv jiex. Seix gaav yaac nyei oc. Wuov deix mienh gaav gaav naaic. Siepv nyei lorqc mienh muoz-doic. Zoux duqv horpc nor, zoux horpc nor nyaah njiec. Mv zungv heix sic. Ndongc gaav norm ziu. Bung deix nqanx nyei. Gaav zeiz i dorngx i dorngx jienv. Yaauc lorqc muoz-doic, siepv. Siepv maiv lorqc. Haih nyei, haih nyei. Ei, mangc daaih naaic daaih haih nyei. Hitv dangh, hitv dangh maaih maanc nzaaux. Gaav guangc, gaav guangc jienv mingh. Mienh muoz-doic, yie mbuo gaatv ziangx ndiangx zuiz njiec ndongc naaiv naaiv. Zuiz daaih ndui-ndui naaiv. Mv dauh fioux naaiv. Mv zuqc yie mbuo zuqc nzaaux faix deix naaiv. Zuqc nzaaux mingh ndui jienv ndiev. Ndiev norm biauv wuov. Ih hnoi gong aqv. Nzengc mbuo naaiv deix mbuo bienh sung fioux dangh ndau naaiv ninh forv haic. Nzengc njiec mbuo naaiv mienh muoz-doic gaatv ndiangx zuiz ndiangx jauv nzengc njiec mbuo naaiv laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc bun mbuo mangc nyei mienh. Dauh sin zaangc waac siangx baengh orn nyei. Laengz zingh mbuo zatv like zatv share zatv subscribe bun. Zatv like zatv share nyei mienh bun mbuo dauh dauh sin zaangc waac siangx baengh orn nyei, zornc jiem yaac duqv, zornc nyanc yaac daaih bun mbuo siouc nyei nyanc ndaamv maiv zeiz maiv naanc mienh muoz-doic. Norm clip buangh mbuo nzengc njiec naaiv loh, buangh mbuo dinh norm clip.